Suatu hari, Teteng beli burung beo. Kata penjualnya, "Pak, burung ini pinter ngomong, tapi ada syaratnya. Kalau mau dia ngomong, tarik kakinya yang kiri. Kalau mau dia nyanyi, tarik kakinya yang kanan." Teteng penasaran, di rumah langsung dicoba. Dia tarik kaki kiri. "Halo, selamat pagi." Dia tarik kaki kanan. "La la la, aku burung ceria." Teteng makin penasaran sambil mikir, kalau dua-duanya aku tarik gimana ya? Dia tarik dua-duanya bareng-bareng. Det som bare sådan lidt, "Oj, be ikke om befot, og what